Mor sukór moiddé mui mora dekkí de nizor koum, zonaza foittó no zade Amerikar Rohingya igín. Añárar koum endilla bega oitta de, nizor koumoré ziyólla ki gúm zai fare cántir sáte, nizor biçi fuaindóre sibi dóribo de. Ei dec igínor mazé aite nizor koumor uore acá no goijjó. No maniyére duñri zargói de tíkile, fisóttu mela maille théngot foillé, goddonot foillé, fiçót foillé, manúic dhác gorí meçit fori zagói. 1.5 bosór age yó mention goijjílam, aijja yó mention gorór mor. Tuáñra sukór moiddé só. 1.5 bosór age mor sukór moiddé mui mora dekkí de nizor koum, zonaza foittó no zade Amerikar Rohingya igín. Mor koumoré mui bura uggúa manúic mora, mori giyé goi de, Mondur uggúa manúic mori giyé goi de, manúic íbar zonaza foittó no za. Kiyólla maincóttu thaim nái. Maincóttu er baha sinta nái, nizor koumor sinta hone gorér, nizor sinta loi nize mori zagói manúic, ar zonor sinta hone gorér. Ibá foriso, ibá duniya gura bair ói giyé goi. Gura Amerika, sisegin loi bair ói giyé goi, Amerikar koume don, sisegin statement igín foredde, afsus goredde, mor koum añárar gín abas bondo. Afsus no mone gorér. Fotór mazé nizor koum uggúa mora faile tor baforé zodi tui fotór mazé gúmottu uçíba de, binna zodi gúmottu uçíba, tor baforé zodi tui tuaina for, tuar dói tákile, tor baforé zodi tuaina for, amar to ek din bade, tor baforé zodi fotór mazé mora faile, tottú keén lagibo tui báfi sa. Tor mare zodi fotór mazé mora faile, tor mamure zodi fotór mazé mora faile, tor báiyore zodi fotór mazé mora faile, tottú keén lagibo? Egín tuáñra koum no niyo de. Córma foribo, zedukkún añárar Amerikar mazé, baár decór mazé asé, nizor muúntu nizor koum uggúa duk fadde, córma foribo, córma foribo. Tuáñre mui ekkán kaháni buzám. Ere añárar farar mazé, Dhulhamor mazé, uggúa Rohingya ziyólor mazé. Uggúa Rohingya ziyólor bútore. Zedin añí manúic íba ziyólor bútore honíkka hóbor zate no far, añí edin talac gorí bade manúic íba hoddúror mazé, hodúne folhánar mazé laikké buli hoiyé. Añí dile dile ere de asé, añí edin ziyólor mazé kolmá dilam, ekkán gurúp fúinne ziyólor bútore manúic, manúic ziyólor mazé kolmá di hoddé ziyólor mazé nái. Añí wabes nize bade molla kes lorai goijjé de ukil íba, zete appointment accíl, hotá hoite hoite ukil loiyóne, asé maitar hotá gam tulli mottú guen dilam, manúic háñdi giyé goi, endilla endilla hode, ziyólor mazé endilla hoi bade, ziyólor tin detail nela diyé. 5000 gua tiya maijjé, addún fúddún ziyólor mazé añí ya video banai de aijja, mohor manúic íba addún fúddún ziyólor mazé ya 4-5 mac ói giyé goi, manúic íba ya gura bosór bosór ziyólor bútore, mohor añí nize hóbor fai de 4-5 mac ói giyé. Toi ebare 5000 gua tiya maijjé. Toi ehón zodi añí manúic íba zodi aní bade zaga di dói tákile, maincé to more óliyo no óliyo, muúntu gom, fisóttu goi dibolla sa. Ehón zodi añí manúic íba zodi lakit dói tákile, mor uore feza bogún, problem bogún mor uore óibo. Añí hoidde, añí haf tiya diyum. 5000 tiya ma 3000 tiya gaga añí diyum, gura somaj community boiccé de, community hozonor muúntu hoilam. Maincé more ki zuab diyé hoiba né? Zatti ador lager, te sura yanok goi. Ehón zodi añí zodi bogún 5000 tiya añí nizor atte Allah ya duro okat diyé de, mui nize bade mor koum íba manúic ítare añí sura yani farir. Manúic ítar loi nai honodin mor life or mazé mui personally edún detail no zanom. Ebbar dubar noi yani añí bar, íbare ebbar dubar dekílam, mohor añí manúic íbar detail edún no zanom. Mohor añárar koum endilla bega oitta de, nizor koumoré ziyólla ki gúm zai fare cántir sáte, nizor biçi fuaindóre sibi dóribo de. Íba hoide añárar koum. Aijja zodi koum íba zagar mazé hala koum óito, koum íba zagar mazé uggúa Mogor koum óito, Kappiya koum óito, ete bare óito. Añára zeto noi así, manúic íbar babote edún detail no zani. Ehón tiya loiyóne support gorí farir. Toi añí hoidde ki gaga 3000 tiya añí diyum, 2000 tiya tuáñra faijja tiya do. 2000 tiya gin faijja tiya gura farar mazé 50 family, hát family manúic óibo. Mohor 2000 tiya okat no uçé. Mui gaga háfor uore uthí. Hár zaga zaga hono mor, mui zodi manúic íba zodi sinantam buli añí already sura niyantam. Añí manúic íbar detail no sinam. Hár zaga zaga hono sadek nai. Hár state or mazé hono sadek nai. Ítalla zaga dec igínor mazé aite nizor koumor uore acá no goijjó, nizor suk. Manúic íba already añdá endilla do hoite sar statement or mazé. Ekkán to Allah ne zane. Elóm no tákile already añdá. Er uotte original añdá ói tákile. Biçi fuain asé buli decór mazé. Toi Allah talla, Allah zegan gorok, egan betórin gorok, mor bái ain, mor video gin sai, more nafot gor de na, gor tora, mor kuttar moto moribi de. Ek tafa noile, nizor koumolla nize jan no dile, nizor koumolla nize muhabbot no galaile, na iman wala bonibi, januaror moto moribi de, tuiyo januaror moto moribi de, tor bái uggúa asé de, tuiyo januaror moto moribi de, nizor koum mani nizor bái ain. Torattú endilla bega oitte óiye goi de, koumor nam añára horam magi zano. Há, añára fara mari asé, koumor nam añára horam magi zane. Oinno fara to asé, koumor nam añára horam magi zane, mohor koumor nam añára 5 tiya 10 tiya di no zane. Bega óitta ókkol endilla, bega óitta endilla, bega óitta ói giyói de, ze zoli za de. Allah zane moilla hálot hondilla óde gán. Sam no fure torattún, nizor koum uggúa endilla mora, endilla fotór mazé mora de, far óile sam no fure. Sam nái, gaar mazé lou nái, bega óitta ókkol. Gaar mazé lou nái torattún. Añárattú to dil hañde, bordac gorí no fari, nizor koum uggúa duk fari endilla óile. Torattún no fure sam egin. Dil sáf gorí hon de, kabil bono, kamiyab bono, udan añáráre etek gorí boi táko, udan añáráre namaibálla boi táko. Faida gán ki? Añára namile faida gán ki? Añára social media noóile añárálla luksán gán ki? Kessú luksán nái. Guzoron de tan asé hétolla, torálla ador asé hétolla, muhábbot asé hétolla. Gairot ano. Zedin gairot aníba, nizor gairot aníba, edin nizor koumor ijjot ó baribó, nizor koumor dam ó baribó, nizor koum fotór mazé endilla gorí no moribó. Yián tó uggúa manúic Nurul Amin Cáh Alom hoddé uggúa manúicor babote Amerikar mazé zibá mara giyé, híbar babote fottí uggúa báiye news ókkolóre dekódde asé de asé. Te bout báiye ende manúic híbar fotóre dekér. Te aññí yó dekkí ekkán awareness hísafe ei hotágan hoói diya zadde. Añárar koumor bútottu becá-becí manúic, onorá héndilla kemfor mazé zará mastor, moloi, héndilla elómdar manúic ókkol asó, onorár dhákottu yó becá-becí hotábattíri nozané dé héndilla, hom buzé dé héndilla manúic ókkol eçé aiyédde asé. Te héndilla manúic ókkolólla bóliyore ekkán huciyari. Ei news gane añáráre diyán kimoti cis cíkaibóu. Foóila cúruttu ekkán cíkaibóu dé óilde, nizor dec tákile, nizor decót óile hoddúr uggúa maincór kimot dé, cis híanoré buzáibou. Arekkán óiye dé elóm. Nozaníle hoddúr duk dé, hoddúr muckil dé, eré nozané dé héndilla manúic aiccé dé ítara be hoi fare dé. Ekkán hotá asé dé uá, ze kuñrí anda fare, hé kuñrír fuñde zane. Eén hoó dé uá. Yá yó zerá nozané dé héndilla aiccé dé asé, hítara be zane dé hondilla muckil dé, hotábattíri nozaníle. Te Nurul Amin Cáh Alom hoddé híba 56 bosóijja uggúa Rohingya refugee, zibá nodeké, mane añárar hotár mazé añár zuan dá eén hoó dé eriya, héndilla uggúa manúic, ar zibá yá hotábattíri yó English hoói yó nofaré, noó buzé. Tóile híba Amerikar mazé aiccé dé, nizor safety re tuaibólla, mane hefazotoré saibólla bóliyore, persecution háiyoré, genocide háiyoré, Myanmarottu, Bormáttu, Amerikar mazé aiccé dé uggúa manúic. Híbaré gelde bosór arrest goijjé. Híbaré arrest goijjé dé kiyólla, uggúa ek cutting road hoiyóre hodún ge asé, suña asé. Híin óilde añárar héçe hoor suor fúañt dibólla, otóba foroda hoororé dorozar mazé dibólla uggúa suña di dibó añára, suña gólai di dé, héndilla uottú giya goríyoré, héndilla uggúa suña, eçíyar foroda hoor, héndilla foroda hooror, héndilla uggúa suña loiyóre híba rastar hañsattún háñçedde, háñçiyóre zadde, híanolla bóliyore, ar híbaye hé suña híba loiyé dé, stilor uggúa suña híba loiyé dé, híbaye sóge nodeké dé, híanolla bóliyore. Tóile híanolla bóliyore, riportor mazé hoódde ki, híbaré Tasered zibá TASERED asé, ibá óilde Tasered, ibá óilde hodún eçé hodún karunor hodún, fulicottún táke dé hodún stik ókkol asé. Mane hodún loçí ókkol asé, híinor mazé karun cót táke. Tóile híin honóggua manúic zodi nomaniyóre duñri zargói dé tákile, fisóttu mela maille théngot foillé, goddonot foillé, fiçót foillé, manúic dhác gorí meçít fori zagói. Héndilla uggúa boltú geya loiyóre, loçí loiyóre, ei manúicgúare maijjé fulice. Maijjé dé hére Ingilic hotá nobuzér, ar Ingilic hoódde hé mutafek nuáñçer. Mane hían komanoré, koman mazé nosolér eén hoódde eriya. Híanolla bóliyore maijjé dé hotá nobuzér ar hotá mutafek nosolér. Tó hotá nobuzíle hotá mutafek keéngorí solibóu, eén eri ói dé eriya. Ibáre héndilla uggúa stik loiyóre maijjé uá. Tóile hér baade híbaré kuthor mazé logiyé, kuthor mazé uggúa agreement óiye, uggúa deal óiye. Deal íbar mazé óiye dé ki híbaré immigration detention ziyán asé, híyanor mazé nodi feçáibolla bóli. Íbaré héndilla ekkán agreement óiye. Tóile zibá uggúa ICE buli hoiyóre dahá zadde asé, íbar maáni óilde Immigration and Customs Enforcement. Tóile ICE eriya. E ICE mazé nodi feçáibolla bóliyore kuthóttun mane declare goijjé ba. Fulice zettót mazé manúic ibáre zettót mazé court or mazé loi giyé, héntu héndilla zanai diyé. Tóile yiáne hé manúic ibáre detention center or mazé no di feçábolla buliyóre order pass gorá giyé ba. Te ehón border patrol ziín hodún fulic asé, hítara híbare ki goijjé? Eri diyé. Tóile híbare eri diyé de híbare US or zibá border patrol asé hítarattú cúndor gorí eri donottún bari híbare ki goijjé hoilé ekkán Tim Horton hoó de ekkán saár duan, héndilla ekkán saár duan híbar górottún 5 mail foijjonto duré, héndilla ekkán zagar mazé híbare eriyóre giyé goi, lamai diyóre giyé goi. Buijjó niya? Te híbaye zudi hotá zainto buli ammá de añár gór iyót no en hoi faitto ekkán. Otóba hítara zudi fusár goijjé de óite gile híba no mati táikke ekkán. Tóile híbare ammá de eri giyé goi. Te hoddúr fulic ókkolóttun ar hoddúr giya asé de, uggúa maincólla buliyóre ekkán responsibility hoddúr asé hoddé sisiyano buzá za. Híba to no buzé de beggún, ítara hoi fare. Tóile híbattú na uggúa fún asé, na transportation asé, honó ekkán bus card, honó uggúa tiañ, honó ekkán gari order gorí fare de endilla system, honó kiccú nái. Honó íbare modot gorí fare de endilla, modot loi fare de endilla, íbattú honó system ó nái. Ar fulic ókkole ók, ar héndilla ziín court ottún híbar babote ziyán ekkán cis niyala bair goijjé, híbare detention center or mazé no di feçábolla. Hé court or ekkán zimma accíl de ki manúic íba te kissú no zane, fulic ore hoón accíl, otóba fulicottún gorón accíl. Mani híbar family re hóbor doón accíl. Tóile híbar family re hóbor no de de ki, tuáñra manúic íba eri diya giyé, tuáñra manúic gua folana zagattú loi zo. Héndilla hoi no za, héndilla no hoó. Buijjó niya? Te híbar family ye híbare bout din foijjonto tuaiyé, tuaiyóre híbare no fa. Tóile héndilla fulice yó mone gorédde, otóba maincé yó mone gorédde, manúic íba, mani íbar family r otóba fulice mone gorédde ki, híba hoçé asé. Ar hodún fulice eri maniye, híbar elakar fulice. Híba ICE custody r mazé asé héndilla mone goijjé. Héndilla báippe ba. Forottún bout din baade híbare Buffalo, ziyán New York or mazé ekkán state asé, zaga híyanor mazé ekkán rastar mazé híbare mora faiyé. Tóile homicide hoódde híba uggúa óilde, uggúa manúic, hon manúic gólla buli mora giyé, yíanoré hoó. Tóile detectives hoódde uggúa officer, hítara ehón mamla yíanoré investigation gorér, hon time loiyóre mora giyé, kiyólla buli mora giyé, mane hoddúrot mora giyé, hon har harone mora giyé, hé sis iínoré ítara investigation gorér. Tóile ehón foijjonto kiyólla buli óiye dé, kengóri óiye dé, sis iínoré aijjó ehón foijjonto bair gorí no de. Héndilla Rohingya community r manúic zendilla niki Imran Fazal buli hoiyóre uggúa bái asé, híbaye ehón hoitó saádde kiyán hoilé, hone hoi fare endilla ekkán mamala óibo de, endilla ekkán ocántir mamala, ar endilla ekkán dhoror mamala, uggúa family loiyóre óibo de, yían hone hoi fare, honikka hoi no fare. Híbaye aró hoódde ki, ítara endilla ekkán sis honó ottór mazé kobul otóba faibo de endilla acá no goré. Yían Amerikar mazé aái baade óddo. Híbaye aró hoódde ki, ehón añára eçé así, Amerikar mazé así, añára ehón eçé hefazot nái buli hoiyóre mone gorír. Endilla ekkán decór bútore, ze dece protection ore provide goré, protection de, hefazot de, héndilla ekkán decór mazé añára hefazotot así buli hoiyóre mone no gorír. Tóile Shah Alom hoódde íba uggúa persecution háiye de, dec sára ói giyé de uggúa manúic. Ene híbaye nizor hefazotolla buliyóre e dec yíanor mazé, Amerikar mazé giyé, tóile híbare ekela ekkán zagar mazé eri giyé goi, bicí ocánti zagar mazé ar bicí ocántir hálotor mazé, ze manúic guattú na fún nái, na honó connection nái, honó kissú no zane, héndilla ekka maincóre ekela eriyóre giyé goi, honó modot sára, ziyánor duara híba honó ottór mazé górot foóñsi no fare. Bout din foijjonto tuaiyé, héndilla bout bái ende video ókkol banaiyé de dekkí, zeénki Arkan Prince bái híbaye yó video banaiyé de dekkí, ei Shah Alom hoódde híballa buliyóre. Sinta goró báiyain, añára ze decót zaiyum zaiyum, zeikká zaiyum zaiyum, diyan ekkán sis foila cúruttu becá beci zorurot. Ze decót zaiyum zaiyum, hé decór kanun ar hé decór mazé solafira goríbolla at least túramura hotábattiri. Ar zudi no zane de óite gile, zará zane de manúic asé, hítarattú ei manúic no zane de hítarare guide gorón, mane fúañti fúañti giya gorón, iín becá beci zorurot. Toh onora ze zentú faro héntu bidec aiccé de no zane de héndilla maincóre, kemfottú óile ók, kemfor báittú óile ók, onora zeddúr faro héddúr zanai dibolla, cíkai dibolla kucíc goríba. Thiañ fuicá hoódde híin Aijja asé, háilla nái. Cúdu thiañlla ham gorór, thiañlla sóri gorór, thiañlla interpretari gorór, héndilla noó. Onoráttu, onorár communityr manúic hísafe onorár zimma bone. Tóile onoráttu hámaka e manúicgúnoré modot gorón onorár fóros, onorá zano dé hétalla. Aijja nogoródde hétalla bóliyoré hon hontú hoikké ki ói zargói hísab sára, zeénke ei Cáh Alom hoódde manúicgúa soó duwá fua ar uggúa bou híba aijja duniyair mazé ekla eriyóre zagói foijjé. Ar nize yó komzuror bútore. Acá gorí añár ei message gán onorá fottí uggúa báiyor hañsé foóñsai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.